Hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayırlı olsun sizä, boba Pötr. Hem dä genä söleyecäm, çok saa olun, ani buldunuz vakıt, pek sıkı grafiiniz, bilerim, ani büün dä, ama geldiniz yazmaa taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayırlı olsun, çok saa olunuz. Çekedelim Allahın yardımınnan. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek 39-uncu pazar günü için, Troiţa yortusundan sora, 39-uncu Evangeliya Lukadan, 6-ncı glava, 12-nci sıradan 20-nci sırayadan, rusça demää, bir блудный сын için. Çevirdiynän rus dilindän блудный, bu kaybelän insan sayılêr. Olmaa deyni bulunmuş hem dä kurtulmuş. Laf gider iki kardaşın taa küçüü için, angısı istedi kendi bobasından uzaklanmaa da hızlı kendi varlıın payını harcadı. Boba Pötr, sizin büün var kolayınız taa derindän tanıştırasınız, okuyasınız bizim yaşayannarı hem dä siiredicileri 39-uncu Evangeliyadan Lukadan, 6-ncı glavaylan 12-nci sıradan 20-nci sırayadan. Buyurunuz. Allahın yardımınnan sesleyelim Evangeliyayı. Dedi Saabi bu pildayı: Bir adamın iki oolu vardı. Ve onnarın küçüü bobasına dedi: Ey boba, ver bana varlıktan düşän payı. Ve onnara varlıını paylaştırdı. Ve çok gün geçmedi, küçük ool herşeyi toplayıp bir uzak tarafa gitti, hem orada rospukluklan yaşayarak harcadı varlıını. Ve herşeyi harcadıktan sora o tarafta büük kıtlık oldu, hem o yoksulluk çekmää başladı. Ve gidip o vilâyatın erlerinin birinä yannaştı, ama o onu yolladı domuzları gütmää kendi tarlalarına. Hem o istärdi karnısını doyurmaa domuzların idikleri içinnän, ama ona kimsä vermäzdi. Ama kendinä gelip dedi: Bobamın kaç çırakları ekmeyi artêr, bänsä burada aaçlıktan ölerim. Kalkıp bobama gideyim hem ona deyim: Ey boba, gökä hem senin üzündä günah işledim, ve artık senin oolun denilmää uygun diilim, ve beni çırakların biri gibi yap. Hem kalkıp kendi bobasına geldi. Ve taa uzaktan bobası onu gördü, hem acıdı, hem kaçarak onun boynuna sarıldı, hem onu öptü. Ve oolu ona dedi: Ey boba, gökä hem senin üzündä günah işledim, ve artık senin oolun denilmää uygun diilim. Ve boba izmetkärlerinä dedi: İlk rubayı çıkarıp hem ona giidirin, hem elinä üzük verin, hem ayaklarına çizmä, hem besli buzayı getirip kesin, hem iyip şenneleyim. Zerä bu oolum ölmüştü da dirildi, kayıp olmuştu da bulundu. Hem şennenmää başladılar. Ve onun büük oolu tarladaydı, ama gelärkän, açan evä yaklaştı, o işitti çalgı hem oyun. Hem izmetkärlerin birini çaarıp sordu: Bunnar nedir? O da ona dedi ki: Kardaşın geldi, hem boban besli buzayı kesti, zerä onu saa kabul etti. Osa gücenip, içeri girmää istämäzdi. Ama bobası dışarı çıkıp, onu yalvarardı hem çaarardı. Ve o cuvap verip bobaya dedi: İştä bunca yıldan beeri sana izmet ederim, hem hiç bir vakıt senin bir izinindän çıkmadım, ve bana dostlarımnan hiç bir kerä bir olak bilä vermedin. Ama açan geldi senin bu oolun, ani idi varlıını rospuklukçularlan, ona kestin besli buzayı. O da ona dedi: Ey evlat, sän dayma benimnänsin, hem benim olannarın cümlesi senindir. Ama lääzımdır şen olmaa hem sevinmää, zerä senin bu kardaşın ölmüştü da dirildi, hem kayıp olmuştu da bulundu. Boba Pötr, nicä dooru annamaa 39-uncu Evangeliya Lukadan, 6-ncı glavayı, 12-nci sıradan 20-nci sırayadan? Ne demäk bu kaybelän, kayıp insan? Nicä işittik büünkü Evangeliyada, burada laf gider iki ool için, angısı vardı bir bobada. Da taa ilk sıralardan biz göreriz, ne harakterdä varmış bu küçük ool. angısı, nicä ayoz bobalar söleerlär, gömer kendi bobasını taa o diriykänä. Nicä? O söleer, te o varlıı, angısını sän bana lääzım veräsin. Ama ne zaman veriler varlık? Açan öler boba, da pay ederlär varlıı. Te o istedi, ani bana boba uje diil lääzım artık, bana ver benim payımı, da bän gideyim kendi yolumnan. Da boba ona yarım da laf sölämedi, ani var nicä sölesin dä, ama yarım laf da sölämedi dä verdi ona, neyi o isteer. Da bu çocuk gidip, nicä işideriz Evangeliyanın sıralarında, ani pek prost yaşamış. Türlü-türlü günahları yapmış. Da bu para, varlık bir vakıtadın da bitmiş. Sora olmuş bir büük bir kıtlık, nicä sölenilär, aaçlık o tarafta. Da yokmuş ne imää, da istärmiş makar ki domuzların imesinnän biraz imää, ama onu da brakmarmışlar. Sora da bakınız, neredä onun diişili, onun ürää. Açan o getirdi aklısına, ani onun var bobası. Onun var bobası, angısında çıraklar taa ii iyerlär, ne kadar o şindi. Da düşüner, ani gitmää dä olmaa bir çırak bobasına. Da gelip, işideriz, ani boba nesoy onu kableder. Te bu ool, o var bizim canımız. Angısı isteer kendi ayoz bobamızdan, bizim Allahımızdan hepsini, neyi biz isteeriz. İsteeriz da Allahımız kimär sıra verer. Al, bunu da, onu da, öbürünü dä, hepsini vererim sana. Ama bu yanını dooru lääzım dooru götürmää kendini. Ama nicä biz bileriz, bizä Allah verdiynän pek çok işlär, biz unudêrız onu. Unudêrız da çekederiz günah işlemää, yapmaa türlü-türlü işlär. Ama burada bu Evangeliya gösterer bizä hepsimizä, ani var kolaylık herbir adamda, nesoy da halda bulunmasın onun canı, nesoy halda o bulunmasın onun yaşaması, o her kerä varınca danışsın genä Allaha. Da biz göreriz, ani Allah, bakmayarak nesoy günahta bulunmuş bu adam, o onu hep o kadar alêr geeri, da nicä sölenilär Evangeliyada, verer ona üzük dä parmaana. İlerki vakıtlarda üzük parmaanda o sayılarmış, nicä deyecez, bir simvol, ani kuvet onda var, vlasti. Ani o te bu hepsinin üstündä durêr. Verilärmiş üzük, nicä bileriz, padişahta vardı üzük, hem dä büük insannarda, kimin vardı ardında çok, nicä deyecez, slugaları, izmetkerleri. Da o için ona, nicä söleerlär ayoz bobalar, ani, rusça deyecäm, восстанавливает его в его достоинстве. Ani vererlär geeri ona te o, ani o oldu. Diil dä nicä almêêrlar onu nicä çırak. Ama biz bileriz, nicä büünkü gündä biz yapaceydık. Biz bekim daje hiç kabletmeyeceydik dä. Ama te o boba, angısı var bizim ayoz bobamız, onu göstererlär, nicä bizim var Allahımız, angısı hepsini kableder. Ama sora göreriz taa bir oolu. Da her kerä, açan biz annadêrız bu pilda için, biz neçin dä unudêrız bu ool için, ikinci ool için. Angısı pek islää yaşamış. Götürmüş kendisini islää. Neyi dä bobası sölämemiş, hepsini yapmış. O var, te bu deyecez, insannar, angısınnar dooru götürerlär kendilerini. Ama göreriz, nesoy o bitirmiş kendi lafını. Ani senin oolun geldi, diil benim kardaşım, ama senin oolun. Da te bu var çok görmäk bu büük kardaştan. Da ozaman onu durgudêr onun bobası da deer, ani, oolum, sendä ne benim var, o hepsi senin. Ama senin te bu kardaşın kayıp olduydu da bulundu, öldüydü dä dirildi. Burada gösteriler bizä hepsimizä, ani Allahımız bekleer herbir günahkeri, ani o pişman olsun, gelsin geeri kliseyä, gelsin da savaşsın yaşamaa ölä, nicä Allah sımarladı hepsimizä, bizä. Onun var zapovetleri, o zapovetlerä görä yaşamaa. Ama var bizim aramızda ölä insannar da, ani deerlär: "E, bu da mı geldi kliseyä? Onun da var neresi gelsin kliseyä. O bu kadar çok işlär yaptı. No biz bilmeeriz, ne fikirlän o geldi bu kliseyä. O geldi, nicä te o kayıp ool mu, angısı pişman oldu da istedi geeri dönmää da bobasından bir, deyecez, nicä, prost olunsun onun günahları, ani prost etsin deyni onu. Da olmayalım biz nicä te o kardaş, angısı vardı büük kardaş, angısı lääzımdı sölesin, ani boba, neredän buldunuz benim kardaşımı? Ama o söleer, ani senin oolun. Te burada o ayırêr kendisini kendi kardaşından. Da te bu prost. Da biz lääzım üürenelim nicä bu kardaştan, öbür kardaştan da hep üürenelim ii işleri, neleri lääzım biz yapalım. Neredäsä dä çok görmemää, neredäsä dä getirtmää aklımıza, ani biz bulunêrız uje diptä, da lääzım kalkmaa, kalkmaa, getirtmää aklımıza, ani var bizim Bobamız göklerdä, angısı prost edecek herbir günahı, angısını biz yapmadıysaydık da. Nicä bizim Allahımız ölä söledi, kaç sıra var nicä prost etmää? Da sordu apostol Pötr, ne kadar var nicä prost etmää? Da o söleer, ani edi sıra 77. Ani, nicä deyecez, бесчисленное множество, ani бесконечно, nicä deyecez. Her zaman. Her zaman lääzım prost etmää da Allahımız gösterer bizä örnek, nesoy biz lääzım götürelim kendimizi, nesoy lääzım yaşayalım bu yaşamakta, nesoy lääzım inan kullanalım, hem nesoy diil lääzım çok görelim te onnara, kimä ani Allah döner kendi, nicä deyecez, sarmaşêr onnara, onnarı prost eder. Если Allahımız onnara, nicä deyecez, prost eder, elbetki biz dä lääzım onnarı prost edelim. Boba Pötr, isteerim dönmää genä te o küçük ool için söleyecez. Açan o istedi gitmää evdän, onun bobası ikiletmedi lafı. İstedi ona, birdän kolverdi onu, git. Bezbelli, bobası şindän sora bilärdi, ani neleri o geçirecek, da ani genä dönecek geeri, ani bölä diil lääzım yapmaa. Zerä ne var en paalı anadan hem dä bobadan uşakta, ölä mi? Da. Te burada, bilersiniz mi, nicä söleyecäm, ani te çok sıra bizdä insan söleer, neçin Allah durgutmêêr te onu ili bunu, açan o yapacek günah. Allah durgutmêêr, neçin insanda var te bu serbestlik, ani var onun kendi istemesi, da Allah onu, nicä deyecez, kapatmêêr. Ani göstermeer, ani, aha, sän oraya gitmä, buraya gitmä, burada prost yapacan. A verer sana, nicä deyecez, te bu svobodu, ani sän gidäsin, yap nesoy isteersin. Bän seni koymêêrım, deyecez, ramkalara. Sän yap nicä senin canına yarêr, ama bil, ani sän diil dooru var nicä yapasın. Da açan çok, çok işlär annadılmêêr pildä da, neçin onnar diil bizä deyni, nicä deyecez, bekim faydalı da, ama var nicä dä, nicä deerlär, uzatmaa da annatmaa, ani bekim bu boba söledi dä bir şey, ama istämedi, nicä deyecez, ool da işitmää bunu. İşitmää onu açan istämeer, Allahımız savaşmêêr zorlan doorutmaa insanı dooru yola. İnsana var hepsicii, ani var nicä dä te yaşasın bobanın yanında. İslää yaşamak yaşasın, istedi başka türlü. İsteersin başka türlü, al, yap nesoy sän isteersin. Ama bil, ani sän diil dooru yapêrsın. Da te burada biz lääzım bunu tutalım aklımızda, ani Allahımız bizi bir kerä dä savaşmêêr zorlan tutmaa kendi yanında. İsteersin gitmää, git. Git dä gör. Da. Görecän, neylän sän karşı gelecän. Ani hep kadar dönecän, dönecän da geeri gelecän bobana evä. Da, dooru. Önümüzdä pazar günündä, martın 3-ü, ikinci hazırlanmak pazarı büük oruca karşı sayılêr. Boba Pötr, söleseniz, neçin taa yalı zamanında, birkaç afta taa ileri hazırlanmaklar Paskellä orucuna giderlär? Var bizdä dört pazar, angısı hazırlêêr bizi, nicä deyecez, dört afta, hem dä pazarlarda okunêr ayırı evangeliyalar, angıları bizi hazırlêêrlar te bu büük oruca deyni, Paskellä orucuna deyni. Bu pazarlar, te geçti pazar, o vardı mıtar hem farisey aftası, şindi olacek bizdä bu ool için, ani блудный сын, ötää dooru başka pazarlar hep taa iki olacek. Bu pazarlarda annadılêr ölä evangeliyalar, angısınnar bizi hazırlêêrlar oruca deyni. Ani te ilkin biz üüreneriz, nicä biz lääzım dua edelim. Mıtar aftasında, mıtar hem fariseydä. Nesoy biz lääzım dua edelim, hem nesoy diil lääzım biz kendimizi, nicä hodulluklan gezelim, ani te bän nesoy islääyim, ama biz lääzım getirdelim aklımıza, ani biz günaa yapêrız Allahın önündä. Sora görärkän, nesoy biz günaa yapêrız, olalım nicä te bu kayıp ool, da dönelim Allahımıza geeri. Sora öbür aftalar annadılacek genä programada da taa derindän olaceklar. Da lääzım sölemää, ani bu aftalar bizä, nicä deyecez, te bu, nicä muzıka instrumentini doorudêrlar, настраивают, ani bizim canımız yavaş-yavaş yaklaşsın te bu oruca da, te bu oruç olsun bizä deyni faydalı. Deyni için hem imek tarafından da bizi hazırlêêr klisemiz, hem dua tarafından da, hem, deyecez, Evangeliya tarafından da hazırlêêr bizi yavaş-yavaş, ani biz annayalım, ani nesoy lääzım biz götürelim kendi yaşamamızı te bu oruçta. Ani bu oruç, ani önümüzdä geler, ani olsun, deyecez, diil nicä bir очередной bir oruç, ani imeyecez yaalı, maana bulmayacez taa naşey da. Ama herbir oruç lääzım olsun ölä bir vakıt, angısında biz naşey da prost işi bizim yaşamamızda diiştirecez. Ani fayda olsun. Da, ani fayda olsun. Bekim diil çok, ama biz lääzım üürenelim naşey diiştirmää. O için dä veriler oruç, ani biz birazçık uyanalım, biraz getirelim, nicä deyecez, biraz, nicä deyecez, zorluk, ani zorlatmaa canımızı, ani canımız da biraz, nicä deyecez, dalgalansın da annasın, ani biz lääzım doorulalım Allaha deyni. Baba, mart ayın 9-unda sa, cumartesi günündä genä bütünnä dünneyin geçinmiş bu topraktan ölüleri anılaceklar. Kim biliner, kim o bilinmeer, kaybelenlär, hepsi ölülär bir laflan anılaceklar. Bu bir pek önemli gün ortodoks hristiannarında. İsteerim taa derindän annatasınız bu gün için, bu cumartesi günü için. Her yıl bizdä açan pazar günü olêr bitkinci sıra iniler yaanı, ona söleerlär мясопустная неделя, воскресенье, te onun önündä cumartesi günü her kerä anılêr, her yıl, te nicä deyecez, öbür aftaya, ama diil baalı çisloda, ama baalı gündä. Nesoy gündä. Da bu cumartesi günü anılêrlar hepsi ölülär, angısınnar geçindilär taa evelki vakıtlardan, taa bu vakıtlaradan. Kimi biz bileriz, kimi bilmeeriz, senselilär, kim neandan ölmüş, hiç bilinmeyän, onnar öldülär mi, ölmedilär mi, hepsicini bu günü klisemiz anêr, onnar için dua eder, ani Allah prost etsin onnarın günahlarını. Deyni için bu er üzündä yok ölä bir adam, angısı, deyecez, günah yapmasın. Hepsicimiz yapêrız günah, da kimsey hazırlanıp gider öbür dünneyä, ama kimsey etiştirämeer hazırlanmaa. Da etiştirämediysä dä hazırlanmaa, te o için bizim klisemiz verer taa bir kerä kolaylık hepsi insannara, ani onnar dua etsinnär, ani onnar istesinnär Allahtan, ani Allah versin onnara raatlık, ani Allah prost etsin onnarın günahlarını, da bu için biz dua ederiz te bu cumartesindä. Klisä kalendarında her yıl birkaç anma günü sayılêr, angılarına söleniler ana-bobaları anmak cumartesi günü. Kural gibi, alezdän onnar düşerlär maasuz cumartesi günü. Siirek sa, ama kimi sefer başka günnär dä düşer. Boba Pötr, sölesiniz, neçin ölülär anılêrlar? Nicä sölediydik, ölülär anılêrlar. Neçin? Neçin onnar bizimnän bölä yaşadılar bu dünnedä. Biz te açan gideriz dä dua ederiz kendi uşaamız için, kendi anamız, bobamız için, onnar taa diriykäni, biz isteeriz, ani onnarda olsun saalık, olsun kısmet, olsun çok işlär. Ama açan bileriz, açan insan geçiner, açan öler, ona uje bu işlär hiçbir şeycik diil lääzım. Ama en önemni, ne lääzım insana, o var kurtulmak onun canına. Da o iş için biz bilmeeriz, naşı olacek bu cannarlan. Neçin, neçin herbir insan, bekim kendisi dä daje unudêr, naşı yapmış bu dünnedä, ama Allahımız hepsini tutêr aklında, hepsini biler, herbir insan için biler. Da o iş için biz bilmeyeräk, nicä deyecez, o Allah onu uje ayırdı, deyecez, raya deyelim, osa başka erä deyelim, biz onnar için dua ederiz, ani Allahımız onnara versin te o ii tarafı. Ani onnar olsunnar ölä tarafta, nereyi, ani biz dä burada dua ederäk kendimiz için, da gelecek vakıt biz dä buradan gidecez, bu dünnedän, ani biz dä olalım onnarlan orada. Da o iş için dua ederiz, vereriz pomana, vereriz, getireriz kliseyä naşısıydı. Bunnar hepsicii var, ani anmaa deyni ölüleri, onnar için dua etmää. En önemni o dua. Diil o kadar, nicä deyecez, bu vermeklär, onnar da lääzım, ama duayı unutmamaa. Neçin ki her sıra yapêrız ölä, ani vereriz hepsiciini, ama duayı unutmuşuk. Daje verärkän kimär insan, ani, ii, verdim, ne kadar harcandım, o diil pomana, taa islää hiç vermä, git klisedä dua et, yoksa da kuvedin naşısıydı vermää, diil lääzım savaşmaa, nicä deyecez, сверх меры. Taa üst olmaa, deyecez. Da savaşmamaa olmaa nicä hepsi. Neçin bizdä insan birkaçı maana bulêr, öbürlär dä, ani maana bulmasınnar deyni, girerlär dolglara, alêrlar türlü-türlü işlär. Bu diil lääzım. Ölüyä, açan geçinmişä, ona lääzım en önemni o dua. Biz lääzım onun için dua edelim, ayırı, deyecez, taa kırkınadan lääzım dua etmää, ani onun canı raatlık bulsun. Sora hem dä ötää dooru da unutmamaa onu, anmaa onun günnerindä. Da bundan inanêrız, ani Allahımız kendi saa tarafına onnarı erleştirecek. Bütündän anmaa deyni ana-bobanı, hısımnarını ortodoks hristiyannarı lääzım cumartesi günnerindä. Ama onnarın içindän ana-bobaları anmak cumartesi günü ayırı eri kaplêêr. Birkaçı onnardan baalı önemli hristiyan yortularınnan hem olaylarınnan, bölä nicä Paskellä hem dä Büük Oruç. Bu günnär inancılar kliseyä giderlär, dua ederlär te o insannar için, angıları yannarında yok. Mum onnar için yakêrlar, mezarlıkları savaşêrlar paklamaa hem dä tertiplemää. Bu günnär lääzım dua etmää diil sade kendi yakın insannarın için, ama hepsi ölülär için dä. Da, dooru sölediniz. Bizdä Büük Oruçta var dört cumartesi, angısında olêr, nicä deyecez, o günnär adlanmış, ani anılsın o günü ölülär, hem dä bütün gün süresi dä dualar, angılar olêrlar klisedä, slujbamız, onnar hepsi adlanmış ölülär için. Ani Allahımız onnarı prost etsin, Allahımız versin onnara kendi saa tarafını. Da bu üzerä geleriz kliseyä, hem çoyu insan da, nicä bileriz, ani gördüün, baktıynan başka yıllara, insan geler bu günü kliseyä, ani anmaa kendi analarını, bobalarını, dedelerini, ani bu adeti hepsicii yapêr, hem dä bu lääzım da olsun. Deyni için insan, genä söleyecäm, bekim taa bir kerä tekrarlayacam, ama diil lääzım bakmaa, ani var mı bendä, yok mu. En önemni, ani gelelim, dua edelim Allahımıza. Bekim getirmeyecez oraya kolva ya da koymayacez bişeycik, ama olalım o günü klisedä, dua edelim Allaha, ani bizim ölmüşlär kablesinnär te o elinnii Allahtan, Allah prost etsin onnarın günahlarını deyni. Anmak cumartesi günnerindän kaarä var başka da maasuz günnär insanın geçinmesindän sora, açan yakın insannarın hem hısımnarın duaları maasuz lääzım okunsunnar, nicä siz sölediniz, geçinmişin canı için. Bu 3-üncü, 9-uncu hem dä 40-ıncı günnär öldüktän sora insan hep ölä geçinmişin yıllarında. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.